Arlu onglo ning langdo, sopa mamai nangdolo. Nepi alam chinghon chenam. Langmet henlo khei raje. Jutang henlo khei chethe. Kachingrum henlo khei ale. Aphrangsi pining ningkan 2024, ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Habe Dingja Pathu Aklam along kapatirpi pon ajir aroi amuka katerang mate manpeng kedo abangphu abangphi, kangkrung kangsai kedo-an abangphu abangphi, phisar phusar, peipo jirpi jirpo, korte ingjir, bihek thihek nangchetongdun atum arat atum aphan neli ning kangsam mate jutang kachinghon kardom pajir-iklo. Kardom. Nelimen Thare Thekphrong Hanse. Neli rong lake Golangso Hamren. Neli kacharli angdeng lake Nogong Rongsopi along ingdeng 3. Lapen neli kachepate aphai lake isi. Lapen neli ning kehangnei asai lake lun karju, pindeng sumpot kirim mate lo kacharli, football kepathu. Lapen neli kemangdam lake khei chunbang abangphu. Lapen neli ning kangsam, ning aklong nangchethan long apor apot, nangkepi apot chorolo. O phunso chok abang ato, phunso dida beng noi tu. Anju mirjeng phunso so, budi long bi peng sarpo, nangtum mirjeng phunso so, nangtum konatsi dopo. Atum mirjeng phunso so, long bi ti tu peng sarpo, phunso choklo the choklo, sopam amasi nanglo. Sopam amai nangdunpo, nangdun mirjeng phunso so, pingkhat long bi ti tupo, soda phan beri re cho, chijan dili atarso, limpi dili atarso, mirjeng chomi mera do. उठा, उठा, स्पीकर उठा। स्पीकर उठा। Kardom Hamren. Aphrangsi neli men nangchethan the aphrang. Jutang helo khei raje, lammet helo khei chethe, lapen kachingrum helo khei ale. Puthot 32 ingdeng Havar Hamren Karbi Riso Nimso Rong Aje pindeng sumpot kachepate along nangchetongdun krungsaipo, krungsaipi, lapen kadokave aphan tame neli ahin pen ning kangsam kardom pajir-iklo, kardom. Aphrangsi puthot neli men Thare Tanis Teron lapen neli rong mate neli hamphang amen lake Tirkim Rongsopi lahelo, lapen neli non charlibom adim lake Hojai Rongsopi along Rabindranath Tagore University, Hojai College, lapen neli non charlibom angdeng lake Bachelor of Commerce third semester, lapen neli ning kehang akam lake football kapathu, lapen lo kaporhe, lapen lun karju, lason la-an pensi neli lamthe tame ingtonpolo, chorolo, kardom. Ladak so Karbi aso, lo tuna methan kangko, mirjeng rongji pajutpo, nungchin dungji jir kangko, lo tuna metmet nangpo. Ansi lungkan arong do, jutang mirjeng muso somo pirthe longde ingtangko, Karbi lun nangchun dopo, longbi chidu Jukleng Sarpo, Notuna Kurumanpo, Jukang Mijeng Musoso Mijeng, Dangsing Ringthot Chilo. Kardom Hamren. Nepi alam ne chinghon chenam. Juta helo khei raje, lammet helo khei chethe, kachingrum helo khei le. Aphrangsi pining ladak ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun manpeng kedo bang bangpi mate phusar phisar kethe kebi aklimang phar do-an aphan pusitame neli ning aklong pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli men Thare Angtong Kro, neli kevang Hongkram Kro rong pen, neli kaike klem bom asai lake, kekan kelun lapen jirpo jirpi pen kejui. Neli kai along neli keman kangtung lake, inut cheparjan abang phuti cheman kangtung. Neli chepachini pon lamthe ke lapu-an si ington pon ikoklo, dome thak ni. Kardom. Iru mujalan banglo, pithe jukang dogako, Karbi punang planglo. Aching pinja don pharo, nangklang Teron rongsopo, nangklang amusi. Aphrangsi neli men chethanthe aphrang ni pai ni pai pi alam ne chinghon chenam pu ati pihu mun pensi ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along krungsai bangphu bangphi lapen kethe keding manpeng kedo bangphu bangphi kadokave aphanta arni kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Thare Raikom Ronghang, neli hamphang nong kachethang klong lake Tirkim. Lapen neli ning kehang ason lake lun kelun. Lapen neli kai along kemang lake lamkan cheparjan abangphu. Neli lamthe pangsing ton kolo, dome thak me kurvangthu, kardom. Ilok-u, pirthe tukang dogako, Karbi nim rokom kecho, damkung atheng sak papo, damkung apaklo papo, papo kaleng hong mecho. Lotun kavedet ako, judet songsar poricho, Karbi kave lun tomo, Karbi tangrai kajinso. Tumarang Sina Sarpo, toinon Mirjeng Musoso, Karbi kave lun tomo, Karbi thanon lun temo. Kardom Karbi Anglong. Hamren Habe, Dengja Pathu Aklam. Ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun sarpi sarpo, riso ejang, aklimang phar, kethe keding, kedo-an aphan neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Neli men Siva Engleng lapen neli rong Chongkup Ram Timung arong. Neli kai along kemang lake inut thekser alun se pusi keman kangtung. Neli lamthe lapu-an si ington ikoklo, dome thak me kurvangthu. Ingkhat Rang Sina Sarpo, nangtum Sing Mirjeng Recho pen Long Mirjeng Recho, nangtum mindar lo nangpo. Nanglo Sing Mirjeng Recho, nanglo Long Mirjeng Recho, Mirjeng parjan dang recho, Longjeng parjan pa-oso, Mirjeng panapura do. Karlu onglo ring nanglo, sok pamamai nanglo, punso chok abang mado, punso dida beng oi jo. Nangjumi je. Aphrangsi neli kadokave aphanta suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Neli men lake Tharepo Kangjang Ingti Kathar. Neli rong lake Hamren Ambinong. Neli ning kehang asai lake bol kapathu lapen lo kaporhe. Neli kemang lake inut kethekser lapen kemesen abangphu engineer. Chorolo pensi pangton pro-ikpo, kurvangthu. Klang amusi lopo. Nithe tukang duga ko Karbi nim rokom ketu. Damkung atheng sak papu, damkung apaglo papu, papu kaleng song letu. Lotun kavedet ako, judet songsar koritu, Karbi kave pun tomo, Karbi tangrai kajinso. Kumar angsi masarpo, toinon mirjeng musoso, Karbi kave lun tomo. Kechengsi, bidang kachinghon akorte ingjir atum aphan sitame, pinongve ajo, Havar Riso Nimso Rong Aje, ingdeng 32 Zonal Karbi Youth Festival along kachetong sarpo sarpi, lapen kethe keding kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli men lake Klarjit Teron, lapen neli pindeng kachepate lake contestant number 7, lapen neli rong lake Socheng ahavar Harlongjui Pator arong, lapen neli kai along kemang lake inut professional athletes, lapen neli kaike keklemver asai lake hem akam kacheklem asai, lapen kitab kaporhe, lapen apor kepadam ahut jakong kachepherang. Kardom. Karbi thanon lun tengku. Ingthak rangsi nasarpo nangtum si mirjeng reku pen long mirjeng reku nangtum mindar lo nangpo. Nanglo si mirjeng reku, nanglo long mirjeng reku, mirjeng parjan jang resu, longjeng parjan pa-osu, mirjeng panapura do. Karlu ponglo hinglanglo, sok pamamai nanggurlo, punso chok abang ato, punso didabit. Check, hello, check. Pining, ingdeng 32 along nangkachetongdun korte ingjir, sarpi sarpo, kethe keding, kangkrung kangsai aphanta suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli men Thare Henchong Teron, neli rong Hamren Hithiban Rong Karbi, nening ke lapen nening kehang lake lun karju lapen kekan, lapen neli kemang lake inut IAF officer. Cholo. Nangju mirjeng soso, budi long bikeng sarpo, nangtum mirjeng soso, nangtum konatsi lopo. Agdum mirjeng soso, long biji dukeng sarpo, punso choklo de choklo, sok pamamai si nanglo. Sok pamamai nangdunpo na. Aphrangsi pini ladak Hamren Apedeng Japathu Aklam along kebipon ingdeng 32 kepleng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun manpeng kedo krungsaipi krungsaipo, kethe keding, sarpi sarpo, akli racham atum aphan neli ahin pen suri suri arni kangsam kardom pajirlo. Kardom. Neli men ke Thare Sodong Kro lapen neli nangkachepatedun lake lakha sirkep lapen neli ning kehang asai lake lun kelun, lun karju lapen kejui kelang. Neli rong ke Rongjangphong Hamren. Neli kai along kemang lake inut thekser mate reser IAS officer. Chorolo. Dumi deng thung so so, tingkhat long bithi dupo, soda pande rire kyo, chijan jili atar so, limpi jili atar so, mirjeng chomi hera do. Ladak so Karbi aso, lotu lame phan kangkung, mirjeng ronji pajupo, nangchin dong jirjir tanglo, lotun ametmet nangpo. Ansi lungkan arong do, jukang mirjeng muso sung, pithe